Ko akava filmi ka vaćera tumenđe sar glasini pe. I Švedska isi la demokratija. Odova značini so narodo ki Švedska isi le mogućnost te odlučini sar amaro društvo ka izgledini tajsa. Amen keda glasinaja, birinaja koja političko partija hem kova političari ka reprezentuini amen ko evropakoro, phuvjakoro, provincionalno hem komunakoro parlamenti. Političarija ko parlamenti anena važna odluke bašo razna buća. Svako političko partija hem svako političari isi le pikli vizija sar valjani i Evropska unija, i phuv, i provincija, hem i komuna te dičhol, hem ko kola teme valjani te anen pe važno odluke. O politička partija valjani te den informacija e narodose savi politika igarena. Ki Švedska glasibe bašo phuvjakoro, provincionalno hem komunakoro parlamenti tano svako štarto berš, dujto kurko ko masek septembar. Te glasine, mora te ovel tut 18 berš pherde. Te glasine bašo phuvjakoro parlamenti, mora te ovel tut hem švedsko državljanstvo. Ako bešea ki Švedska, a isi tut državljanstvo ki Norveška, Island, ja dijek aver phuv ki Evropska unija, isi tut pravo te glasine ko provincionalno hem komunakoro parlamenti. Ako isi tut državljanstvo ki jekh aver phuv, mora najhari 3 berš te beše ki Švedska ako mangea te glasine ko provincionalno hem komunakoro parlamenti. Akana ka dikha sar glasini pe. Trin kurće angleder o glasibe, okola so isi len pravo te glasinen, dobinena jekh pozivnica. Ki odija pozivnica pisini ko savo parlamenti isi tut pravo te glasine, hem ki koja adresa šaj te ćere odova. Keda džaja te glasine, mora te ovel tut jekh legitimacija tuvaja. Odova šaj te ovel lično karta, pasoš, ja dozvola. Ko jekh astali bešena e glasibase papirija, hem on tane ko razna boje. O žuta papirija tane bašo phuvjakoro parlamenti. O modra papirija tano bašo provincionalno parlamenti. A o parne papirija tane bašo komunakoro parlamenti. Isto adžikhar isi prazna papirija, bizo kandidatija. Ko odola papirija šaj kokri tu te pisine o anav kotar političko partija kase dea to glaso. Keda odlučisaljan savo papiri te le hem dobijan jekh kuverti, džaja ko jekh than so niko našti te dikhel kase dea to glaso. Ko glasibase papirija o politička partije prezentujnena pekle kandidaten. Keda anđan odluka kase te glasine, pisinea jekh X ki kocka zalo kandidatesoro nav. Samo jekhe kandidatese šaj te glasine. E glasibasere papirija čhivea len ko kuvertija. Keda završijan, o kuvertija dea len ki komisija. I komisija registririni toklo glaso, hem o kuvertija čhivela len ko kutije. Odova ine sa. Poviše informacija šaj te dikhe ko val.se.